Podía convertir las piedras en pan o volar por los aires si ese era su deseo. Hubiera podido impedir su trágico final en la carne, pero optó por no beneficiarse de dicho poder. Era cierto, ayudó a muchos, pero no se ayudó a sí mismo. Y decidió ser fiel al devenir de la naturaleza y del destino. Procuraría no correr riesgos innecesarios, pero no se valdría de su divinidad para sortear lo que pudiera amenazarle. Sería un hombre más, dentro de lo que cabe, y siempre sujeto a la voluntad del Padre.